Ya, pasada hita uhurta, Bapa Inang, na laho manjalo hata ni Naibata bani partonggoan borngin on, pasada hita uhurta ibagas tonggo, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu, na mamasu-masu pargoluhan nami das hubani panorang borngin on. Porsaya janah mangaku do hanami lang halani gogoh nami Tuhan, boi hanami das bani panorang borngin on, tapi halani holong-Mu do haganupan in na manrahut goluh nami. Sonari sihol ma jaloon nami hata hagoluhan in, halani ai marsahap ma Ham, ai domma sirsir hanami na laho manangihon hata-Mu. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Hita haganupan kuria ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe renungan hubanta bani partonggoan bani borngin on, ai ma humbani kitab Nabi Sefanya, bindu 2, ayat 1 das hubani ayat 3. Sonon ma nini ijai, ase ibasahon hanami hubanta haganupan. Golpa-golpa patoruh uhur, paima roh ari uhum. Roh ma nasiam martumpu anjaha bahen nasiam ma partumpuan, ham bangsa na so mambotoh na maila. Paima hona usir nasiam songon dokdok na hinabangkon, paima sogop bani nasiam ari panringisan ni Jahowa. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na toruh maruhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahni, pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Sahali nari Bapa Inang, ibasahon hanami ayat 3. Sonon ma nini ijai. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na martoruh ni uhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahni, pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Porsaya hanami, aha na isobut bani ayat 3b on, on do na gabe tonggonta haganupan tene Bapa Inang. Ase sahali nari basahon hanami sonon nini ijai, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Ya, sibarjai ma das ni pambasonta. Na marmalas ni uhur, ai ma halak na ra manangar hata Naibata, tapi na dapotan tuah, ai ma halak na ra mangkorjahon ai bani pargoluhanni. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, lang terasa tene, masuk ma hita bani minggu na paduahon, na isobut sebagai social distancing. Ya, na ija pemerintah menyarankon hubanta na laho menjaga jarak. Janah on ma minggu na paduahon. Tontu dampak dari social distancing on terasa betul do iahapkon hita secara bersama-sama, terlebih bani pelayananta. Anggo somalni ari Minggu roh hita hu gereja on, riap hita marminggu, pajumpah pakon hasomanta. Bani panorang on, kita harus beribadah di rumah pakon keluargata. Somalni anggo partonggoan, kita datang ke rumah orang, atap hasomanta sasektor roh hu rumahta, mereka datang dan mendoakan kita, riap hita marbuali pakon sidea, kita sama-sama sharing, tapi anggo bani minggu on, kita harus beribadah di rumah kita. Yang pasti social distancing mengubah cara peribadahanta, mengubah gaya goluhta, mengubah banyak hal bani pargoluhanta. Perubahan on ma na gati mambahen buei jolma merasa tidak nyaman, Bapa Inang. Tontu bahat do homa hita na tidak nyaman dengan perubahan na iakibatkon oleh virus COVID-19 on tene. Janah sungkun-sungkun hubanta, sampai antigan do on terjadi? Tidak ada seorang pun yang tahu, Bapa Inang. Bahat do para ahli mambere prediksi antigan do COVID-19 ini akan berakhir. Lang adong jawaban na sarupa, yang pasti tidak ada seorang pun yang tahu kapan musibah ini akan berakhir. Na pasti tonggonta rup adalah anggo boi bahwa COVID-19 ini segeralah berakhir hun dunia on tene, Bapa Inang. Janah hata Naibata na menurut hanami sangat relevan bani kondisinta bani panorang on, ai ma hata ni Naibata na ipadas Nabi Sefanya, na isuratkon bani Sefanya 2 ayat 1 das hubani 3 on. Mase isobut hanami hata Naibata on sangat relevan? Halani anggo ibasa hita kitab Sefanya, Bapa Inang, jelas do taridah hita bagaimana pergumulan Nabi Sefanya bani panorang ai. Na ija bani panorang ai Nabi Sefanya menubuatkan akan ada penghukuman. Akan ada penghukuman bagi seluruh dunia, seng pitah hubani bangsa Israel, tapi seluruh dunia akan mendapatkan penghukuman humbani Naibata. Halani ai bani ambilanta bani panorang on, Nabi Sefanya padaskon hatani hubani bangsa Israel, na ija bani panorang ai mereka akan menerima penghukuman itu. Janah sebelum ijalo sidea penghukuman ai, adong piga-piga sikap yang harus mereka miliki sehingga mereka bisa akan menghadapi penghukuman ai. Dan memang, Bapa Inang, penghukuman yang dinubuatkan oleh Nabi Sefanya itu benar-benar terjadi. Halani ai, lang na sihol isobut hanami bahwa virus corona on adalah, lang hanami menyimpulkan bahwa inilah penghukuman Naibata. Tapi yang pasti, sama seperti bangsa Israel na bani panorang ai mengalami penderitaan yang begitu luar biasa. Halani aha sitaronon na idompakkon sidea. Sonai do homa hita bani panorang on. Halani ai hata Naibata on ma na gabe bohalta mandompakkon virus corona on. Halani ai tur hita, sonaha do hata ni Naibata bani ayat na parlobei, sonon ma nini ijai. Roh ma nasiam martumpu, anjaha bahen nasiam ma partumpuan, ham bangsa na so mambotoh na maila. Roh nasiam. Anggo bani Alkitab bahasa Indonesia ini disebutkan bergembira datanglah. Anggo bani Alkitab bahasa Inggris ada seruan ye gather, mari datang bersukacitalah. Jadi bagaimana cara bangsa Israel harus melawan penderitaan yang akan mereka hadapi itu? Nabi Sefanya mangkatahon, hadapilah penderitaan ini dengan tetap bersukacita ibagas Tuhan. Anggo bani bahasa na legan Sefanya mangkatahon, bersukacita di dalam Tuhan mandompakkon on adalah dengan cara tetap mencari Tuhan. Bapa Inang, aha do na porlu ihorjahon hita menghadapi virus COVID-19 on adalah mari kita mencari Tuhan. Mari kita tetap tidak menyurutkan semangat kita na laho mencari Tuhan ketika virus ini sedang mengancam keberadaanta. Halani ai, sonaha do ciri-ciri ni halak na sedang mencari Tuhan mandompakkon persoalan goluhni? Tur hita ayat 3, sonon nini ijai. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na martoruh ni uhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahni, pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Nabi Sefanya mangkatahon adong tolu caranta na laho mandompakkon kekuatiran on, na laho mandompakkon virus COVID-19 on. Na parlobei isobut do ijai, pindahi nasiam ma Jahowa. Nabi Sefanya mangkatahon, ketika kita menghadapi virus on, pindahi nasiam ma Jahowa. Aha do artini ai, Bapa Inang? Artini seharusnya menghadapi persoalan on mata kita terarah hubani Naibata. Iulakkon hanami sadinari, mandompakkon on kunci pertama adalah tetaplah arahkan pandanganmu pada Tuhan. Bukan pada berita-berita yang kau dengarkan, bukan pada isu-isu yang sedang berkembang bani panorang on, bukan bani aha hata ni jolma pasal COVID-19 on, Bapa Inang. Halani ai, na parlobei na maningon horjahon hita, hatimu arahkanlah kepada Tuhan. Jadi adong do sada na menarik, adong sada ahli psikolog manulis bani Twitter ni, Bapa Inang, ibasahon hanami tene, sonon nini ijon. Nini Dokter Andri SPKJ, bahat ma gelarni tene, aha ma nini ijon. Ibasahon hanami, supaya kita manrimang-rimangi mandompakkon persoalan on. Masa saat ini ketika kita membaca berita atau cerita tentang gejala virus corona, dan tiba-tiba kita merasa tenggorokan kita agak gatal, nyeri, dan merasa agak sedikit meriang, walaupun suhu tubuh normal, itu wajar. Masih wajar nini ijai, reaksi psikosomatik tubuh saat ini memang terasa Salah satu yang membuat reaksi ini, nini bani tulisanni on, bisa timbul karena kecemasan yang dipicu oleh berita-berita yang terus-menerus kita baca terkait dengan COVID-19. Adong do goranni, istilahni, Bapa Inang, amigdala atau pusat rasa cemas, sekaligus memberi kita jadi terlalu aktif bekerja. Akhirnya kadang dia tidak sanggup Kadang dia tidak sanggup mengatasi kerja berat itu, jadi amigdala on bekerja berlebihan sehingga mengaktifkan sistem saraf otonom secara berlebihan. Kita jadi selalu dalam kondisi fight or flight atau siaga terus-menerus. Ketidakseimbangan ini membuat gejala psikosomatik menjadi sebagai suatu reaksi untuk siap menghadapi ancaman. Jadi artini sonon, ketika pikiran kita terus kepada COVID-19 ini, secara tidak sadar, ra do hita nini, walaupun kita tidak kena virus on, tenggorokan kita tiba-tiba sakit. Kemudian kita merasa meriang, kita tidak nyaman. On ma na isobut dokter on, Bapa Inang, ketika memang dalam menghadapi COVID-19 ini, kita terlalu fokus pada berita yang terjadi bani panorang on. Halani ai hanami mangkatahon, cukuplah satu dua kali kita membaca isu-isu COVID-19 dalam sehari. Lang pala ijipu ho, langsung ibasa hita. Begitu kita bergerak, langsung kita lihat berapa yang meninggal, berapa yang ini, berapa. Itu yang mengakibatkan tubuh kita akan menjadi lemah. Halani ai, hurasa apa yang disebutkan oleh Sefanya bani panorang on, kita tidak tahu apa yang terjadi hari esok. Tapi satu hal yang menguatkan kita adalah menghadapi COVID-19, mari mata kita tertuju kepada Tuhan, bukan kepada berita yang sedang hangat bani panorang on. Halani soal mati hidup itu bukan persoalan kita, Bapa Inang. Yang pasti, satu hal na menguatkan hita marhitei Nabi Sefanya bani panorang on adalah, mari kita hadapi COVID-19 dengan mengarahkan pandangan kita pada Tuhan. Totap ma hita marpangarapan i tongah-tongah ni on. On do ciri-ciri na parlobei yang mencari Tuhan. Na paduahon tor hita bani ayat 3, sonon nini ijai. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na martoruh ni uhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahni, pindahi nasiam ma hapintoron. Nabi Sefanya mangkatahon na paduahon, ketika bangsa Israel bergumul dengan sitaronon na idompakkon sidea, sikap kedua yang harus mereka lakukan adalah maningon totap do sidea boi mangkorjahon hata Naibata i tongah-tongah ni tantangan ai. Menarik, ibasa hanami sada tulisan na mangkatahon sonon, ketika Jepang hona virus corona on, songon hita, apa yang terjadi, Bapa Inang? Lang songon hita bangsa Indonesia, kita langsung menyimpan masker, kita langsung, bahkan ada orang yang memanfaatkan kondisi on na laho menaikkan bisnisni, sedangkan banyak petugas medis tidak mendapatkan masker, tidak mendapatkan hand sanitizer. Justru bangsa Indonesia banyak menimbun, janah COVID-19 on mambahen hita tidak lagi mandalankon hata Naibata. Halani ai sonaha hubanta kuria ni Tuhan? Apakah COVID-19 on tetap mambahen hita tetap mangkorjahon hata Naibata, mandalankon hasintonganni? Atau apakah COVID-19 on songon na isobut hanami bani ambilan nami minggu na salpu, totap do ipaingat hanami on, Bapa Inang? Bahat do jolma halani COVID-19 on bahkan kebaikannya pun ikut tergerus karena virus on. Tetapi seharusni halak na porsaya tidaklah demikian. Biarlah virus ini mengancam angkulanta, tapi janganlah hendaknya virus ini mengancam kebaikan hatita, Bapa Inang. Tetaplah kita berbuat baik. Tetaplah, on ma tandani tene. Halak na mamindahi Naibata i tongah-tongah ni COVID-19 adalah dia tetap melakukan hal-hal baik dalam kehidupanni. On ma na paduahon, kemudian na patoluhon, na terakhir. Aha do nini ijai? Pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur nasiam bani ari, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Na patoluhon, Sefanya mangkatahon, mari kita mandompakkon COVID-19 on dengan martoruh ni uhur. Bapa Inang, virus COVID-19 itu kecil sekali. Etek tumang, sampai dia kasat mata. Tetapi virus yang kecil ini ternyata bisa mambahen manusia ketar-ketir. Bahkan terpaksa do mungkin kalau virus ini tidak selesai, mungkin merayakan Paskah pun kita akan di rumah. Mungkin ya kita tidak tahu apa yang terjadi ke depan. Ini hanya kecil, sesuatu yang kecil yang bisa mambahen kehidupan kita berubah drastis bani panorang on. Artini lang adong hape ni hita on. Kita ini bukan siapa-siapa. Jadi ya tetaplah martoru ni uhur tene. Ya walaupun virus ini kecil, tetapi tidak bisa kelihatan juga, Bapa Inang, tetapi virus ini sudah mengacaubalaukan kehidupanta. Dunia berubah. Di mana-mana orang takut, di mana-mana orang kuatir hanya karena virus yang sangat kecil on. Halani ai, Bapa Inang, tetaplah kita rendah hati mandompakkon virus COVID-19 on. Marhite virus on, mari kita datang kepada Tuhan dan berkata bahwa kita ini bukan siapa-siapa. Halani ai, karena kita bukan siapa-siapa, tapi kita imani bahwa Tuhan kita adalah Tuhan yang luar biasa. Halani ai totap ma hita martoru ni uhur mandompakkon on. Saya bukan siapa. Ise pe lang hita on hape ni tene, marimbang virus na etek ai pe kita sudah kalah dalam banyak hal. Halani ai, tetaplah rendahkan hati kita, marondos hubani Tuhan, karena kita bukan siapa-siapa. Halani ai, selamat ma hubanta haganupan mandompakkon COVID-19 on tene. Ini bisa sesuatu yang menakutkan bagi kita, tetapi di sisi lain, virus ini juga bisa memberikan pelajaran yang begitu berharga hubanta. Daripada hita stres mandompakkon kehidupan on, mari kita menghadapi COVID-19 ini dengan mamindahi Naibata. Selamat mamindahi Naibata ma hubanta haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Domma ijalo hanami hataMu bani panorang on, na marlajar hanami humbani bangsa Israel, na bani panorang ai, na ija sidea mendapatkan nubuatan bahwa mereka akan menghadapi sebuah tantangan yang sangat hebat. Seng pitah bangsa Israel, tapi seluruh dunia bani panorang ai dinubuatkan oleh Sefanya akan menghadapi tantangan yang begitu berat. Usih sonai do pargoluhan nami bani panorang on. COVID-19 menjadi ancaman yang begitu serius idompakkon hanami bani panorang on. Halani ai hataMu ma hatahon hubennami, biarlah kami menghadapi virus COVID-19 ini dengan cara mencari Tuhan. Bani Minggu Judika on, berserulah kepada Tuhan, maka Tuhan yang akan membelamu. On ma pangarapan nami Tuhan. Ham ma na mambela hanami i tongah-tongah ni haganupan on, halani jolma na tarbatas do hanami. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin.